So, Jeff, bass du net bëssen ze jonk fir Seniorefitness? Deet mer leed, Véronique, mee dat heiten, dat ass alles wat ech kann. Dann huel der mol e Beispill um Gerson, dee war mam Parkour-Team ënnerwee. Wat soll Energy of Life duerstellen? Maja, Energy of Life, dat ass e Veräin wéi all anere Veräin, géif ech soen. Mär dispenséiere verschidden Sportsaktivitéiten, also haaptsächlech Sportsaktivitéiten am Alldag, wéi koreanesch Kampfkënscht, Taekwondo, eng koreanesch Self-Defense, déi Sinmoo Hapkido heescht. Mir hunn Yoga-aarteg Coursen, wéi de Yoga selwer, Sundo. oder och Tai Chi oder Qigong, déi alleguerte méi op déi op de Yin-Yang-Prinzip baséiert sinn an och déi traditionell Medizin aus China. Mir hunn dee Cours, deen am meeschte Succès bei eis huet, dat ass de Parkour, deen och ënner dem Numm Freerunning a Yamakasi bekannt ass hei am Land. Energy of Life huet mer en Zil am Liewe gemaach. An deem Zil ass ëmmer besser ze ginn, egal wat ech maache muss, egal wéi wéi et deet. Energy of Life huet mer mäi Mental méi staark gemaach, och mäi Kierper vill méi staark, vill besser opgebaut an och ganz vill gehollef a vill Saachen hunn ech duerch Energy of Life an zemools duerch de Saff verstanen. Ma Energy of Life ass am Fong keng richteg Equipe, mär sinn éischter wéi eng Famill. Egal ob een schwaarz, wäiss, déck oder dënn ass, jiddereen respektéiert sech an jiddereen ass do fir deem aneren ze hëllefen. Mir hunn och e Motto op Lëtzebuergesch iwwersat, heescht et, Mir fänken zesummen un a mir halen zesummen op. Firwat d'Bezeechnung Energy of Life fir Äre Veräin? Energy of Life, wat dat bedeit? Also et ass, wéi soll ech dat erklären, dat huet méi eng philosophesch Approche. De Prinzip vun Energy of Life ass, jiddereen huet den Don vum Liewe kritt. Mir wëssen net, wéi d'Liewen an eis komm ass, mee mir liewe jo alleguerten. An ech mengen, jiddereen huet ee But, dat ass glécklech ze liewen. Energy of Life ass fir mech eng Aart Zuflucht. Egal ob ech e gudden oder e schlechten Dag hat, ech kommen op den Training, ech gesinn all déi Leit a fir déi nächst zwou Stonnen, wou mer dann trainéieren, zielt einfach näischt aneres méi. Also de Sav ass e gudden Trainer an en ass och streng wat muss sinn, mee soss ass en och e gudde Kolleg an dat ass och wichteg fannen ech an engem Club. Gutt a schlecht Momenter geet iwwerall. Hei hat ech méi gutt Momenter. Zum Beispill hate mer lauter Reese gemaach, Paräis oder Lausanne an d'nächst Joer gi mer souguer op Nepal. Ech hat och schlecht Momenter an zum Beispill Verletzungen, déi wou ee gesäit, de Kierper nach net bereet ass. Wat sinn d'Ziler vun Energy of Life? Maja, d'Ziler vun Energy of Life, wéi ech jo gesot hunn, ech hunn eng Liewensphilosophie an dat ass all Dag glécklech ze sinn. Ech sinn eben do komm an am Cours selwer, den Zil vun Energy of Life ass et, deene Leit déi selwecht Liewensphilosophie matzedeelen. An dat fonctionnéiert duerch eng Dräi-Niveau-Phas. Den éischten Niveau ass, ech probéieren den Leit d'Méiglechkeet ze ginn, sech physesch wuel ze fillen. An dat geet, wa se eng gewëssen gutt Technik hunn, eng gutt Muskulatur, eng gutt Flexibilitéit. An da kënnt déi zweet, den zweeten Niveau, dat ass, wann, soubal deen een dann physesch prett ass, dann da kënne mer an deem Mentale schaffen, d'mental Stäerkt verbesseren, esou dass si eeben ni geschwächt kënne sinn. An ech maachen et just en sorte, dass d'Leit op déi gutt Froen ginn. Dat heescht, déi sollen sech déi gutt Froe stellen. Dann hoffen ech ëmmer domadder iergendwéi meng Welt an d'Welt selwer ze verbesseren.